Molweni ke, ndizawuzama kaphinde ngoku senze enye i-trig identity ka-cos. Cos kabani? Cosine of alpha plus beta. Cosine of alpha plus beta. Okay. Into endifuna uyenza xa ndiyenzayo ngoku le identity, ndizayenza nje ngolu hlobo uba benibukele laa video yam yokuqala ka-sine of alpha plus beta. Ihlobo endizayenza ngalo izawufana nqwa nale bendiyenza phaa ka-sine. Ndisebenzisa kwa umzobo omnye bendisenze wasekuqaleni. Yonke into nje izawuphantse ufana. Uba uyibukele leyana, uzandilandela uba ndenza ntoni nalapha. Masenze ngoku u-cosine of alpha plus beta. Xa ulandela laa rule ndandike ndanika yona, laa miqathango uSOHCAHTOA, u-cosine of alpha plus beta uzamazi uba ngu-opposite over adjacent. Masiqale sizobe ezi angles. Sawuba no-alpha phayana, sibe no-beta ke ngoku phayana. U-beta ke ngoku, u-cosine of alpha plus beta, u-alpha no-beta abadingi ufana. U-alpha plus beta yiyo yonke laa angle njengoba uyibona ndiyikrwelayo phayana. Yintoni i-cosine yalaa nto ngoku? Njengoba nditshilo, SOHCAHTOA, ngu-adjacent over hypotenuse u-cosine. Andithi adjacent over hypotenuse, cosine ke lo, siba cosine ngu-adjacent over hypotenuse. Laa angle yethu alpha plus beta, sizawukhangela unxantathu ngoku simsebenzisayo phayana. Yintoni u-adjacent wethu? Ngu-AC. Ayindithi adjacent eli cala sizantsi, ngu-AC adjacent ke lo, over i-hypotenuse yethu. Hypotenuse yethu liya cala lide. Unxantathu esimsebenzisayo ngu-ABC. Iyaba ngu-A over ngoku AB, hypotenuse yethu AB. Nantso ke u-AC adjacent AB, hypotenuse yethu. Singakwazi ke ngoku ubhala u-AC ngelinye uhlobo na? Ewe, singakwazi. Sizayenza njani ke le nto? Sizawuqaphela ke ngoku phayana sinalaa nxantathu phaya isezantsi. U-AC uyafana no-AF thabatha, ndiyambona AF thabatha DE udilwana. Ndiyibhale kakubi gqithi ke, ndiyibhale ngu-D for udog, D for udog. U-AC, u-AF thabatha DE, ubude ba-AF thabathe ubude ba-DE buzasinika ubude ba-AC. Namgca u-AC. Eziya ndiwela ukubonisa ke uba ezaa angles ngoo-90 degrees ke bona ezaa lines, ngenxa yento yoba ngohlobo sizobe ngazo ngoo-90 degrees. Ke ngoku uyayazi lo mgca uparallel nakulowa umgca ka-DE, u-AF uparallel ku-DE. Loo nto izawubangela ngoku sikwazi ufumana laa angle, ii-angles ke ngoku. U-AF uparallel ku-DE, u-AF nguye wonke lo, thabatha lo mgca umfitshane u-DE uyafana no-AC. Masiyibhale phantsi ke loo nto. AF thabatha, AF thabatha DE, D, DE, rhela umgca over AB, over AB. Singaphinda ngoku siyibhale ngokutsha naleyo into engoku, sibhale ngokutsha siyiqoqoshe. Sawuba no-AF, AF sibhale ngalo mbala umtsha wahlulwahlulwe ngu-AB, AB thabatha. Thabatha umbala oluhlaza, DE ohlulwahlulwe, DE ohlulwahlulwe ngo-AB. AB nantso ke. Uzawubona, qaphela, ngu-AF over AB. Thabatha DE over AB. Ezi ratios ke nizibonayo ke phayana, andizithandi ncam mna, ndirhalela uba esi sizaziyo usebenzise u-AE no-AF. Ezi zinezaa angles uzoqaphela la alpha no-beta. Masizame uyenza ke ngoku loo nto, kwenzele senze loo nto, kwenzele siphume nezi ratios sizibhalileyo sizifunayo, la AE no-AF no-AB. Khanilandeleni ke senze u-AF over AB, simbhale ngolu hlobo ngoku, sithi AF, sithi over AE, sabhala AE, AE simphindaphinde no AE over AB, over AB. Azibuza ngoku ndiyifumane phi le nto? Ungathi ke into ebendifuna uyenza, bendifuna ufaka u-AE ngelinye ihlobo, ndamfaka phanda, yambona, ndamfaka napha kugqam, ndamfaka napha ngaphezulu, emezantsi ngaphezulu. Andithi xa uzihlulahlula uzandinika u-1, ndishiyeke no-AF over AB. Akho kwanto ndiyenzile ndiyitshintshileyo, ndiske ndayibhala nje ngolu hlobo nje qha. Uyaqaphela? Iyenza ke ngoku isebenze ke le proof yam. Siye kwelandelayo, sawenza into efanayo, DE over AB. U-D over AB ayo ratio right ncam ndithanda. Mna ndifuna mhlawumbi ibe no-BE ke ngoku, kwenzele ndikwazi usebenzisa laa angle ka-beta phayana. Masiyenze ke, saba no-DE, DE, DE, E over, sithi DE over, ndifuna usebenzisa u-BE, BE, simphindaphinde, senza laa nto besiyenze phaa koo-AF, BE siyohlulahlule o-A o-AB. Okay, njengoba besenze ngolu hlobo kwe-sine proof ke ngoku kulaa video yokuqala bendiyenzile, sakwenza into enye nalapha. U-AF sizambhala ngokutsha, no-AE no zonke sizibhala ngokutsha. Masibhale ii-angles ngoku. Izawubangela laa angle leyana uyibonayo ibe ngu-alpha ngoku, ngenxa ye u-A, AF no-DE ba-parallel. Ngenxa ye-alternate angles ke ngoku laa angle izawuba ngu-alpha. Leyana ngoku izawubangela uba ngu-90 thabatha alpha, ngenxa yento uba yi-complementary angle. Geometry nje qha ke yona lena, uba nizikhumbula i-geometry ifane ihambe iyorivayisa kancinci. Izawuthetha ukuthi ngoku leya i-angle ngoku ABE izawuba ngubani? Alpha. Ingenxa yento yokuba ii-angles ngaphakathi kwalaa nxantathu fanekile zifike ku-180. Laa nto, laa angle ngoku singu-180, laa ka-ABE ngu-alpha ke lowo. Ungazenzela uzipruvele. Masizibhale ngoku ke oba AF no-AE, sibabhale ngohlobo cosine no-sine alpha and beta. Masenzeni ke ngoku, sizawubana u-AF over AE sambhala njani? U-AF kulaa mgca wonke over AE, siqaphela laa angle, sijonge ngoku laa nxantathu sezantsi, izawuba ngubani? Adjacent over hypotenuse. U-AF adjacent yalaa angle ka-alpha, hypotenuse, gqiba ibe hypotenuse ke ngoku AE yalaa angle alpha. Sibe no-cosine ke ngoku, adjacent over hypotenuse, cosine alpha ke lo. U-AE over AB, siye AE over AB, siqaphele ngoku laa nxantathu phaa phezulu. U-AE, ayindithi ngu-adjacent, I-hypotenuse ke ngu-AB, andithi? Yala angle ubeta. Sizawubhala ngu-cosine beta. Adjacent over hypotenuse iyawuhlale ungu-cosine ke lo. Siye kwelandelayo ngoku, thabatha DE over BE. U-DE yintoni? DE over BE. Laa angle besithe ngu-alpha, andithi? Kodwa andikwazi uyibona kakuhle, kodwa ngu-alpha lo wena. Siqaphele la, sijonge ngoku laa nxantathu ungu-BED. Sijonge ngoku i-opposite over hypotenuse ibe ngu-sin alpha ke ngolowo. U-BE over AB, BE over AB, laa nxantathu inkulu. Yileyo ke inxantathu. Sijonge angle ungu-beta. Opposite ke lo ibe hypotenuse ke leya. Opposite over hypotenuse ngubani ke lo? Ngu-sin beta ke lo. Sin of beta. Sibhale sin beta. Nantso ke. Sifundile ngoku, ndizayibhala ngokutsha kakuhle ndize niyibone le ndithetha. Kwenzele wonke umntu ayibone. Siyazi ke ngoku. Eyi, yima ke, ndifuna utshintsha imibala kakuhle kwenzele niyibone. Hayi, ndizayibhala ngalo blue. Siyayazi ke ngoku ucosine ka-alpha plus beta uzasinika bani? Ucosine of alpha uzawuba ngu-cosine of alpha, aphinde aphinde no-cosine beta. Thabatha sin, ayo ndiyabhudisa, ngu-cosine beta. Thabatha sin of alpha, sin of alpha, aphinde aphinde no-sin of beta. Nantso ke enye identity endibonifundisa yona. Ndiyathemba ke ngoku niyayiqonda iproof yale identity.